Djasabra mainta e seguridat den e área di DVG, Hospital Bieu, a bati alarma pa motibo ku tin un adikto bentá dilanti DVG i ta kehando di hopi dolor. Polisnan a yega na e sitio. Nan a topa ku e konosido di hustisia Frederik Fradel, kende tabata kehando y a expresa cu e tin hopi dolor den su curpa. E momento ey no por a saca afo kico exactamente tabata tin. Hasta na dado momento el a laga su curpa bay. Tabata tin necesidad pa atencion medico. Polisnan a pidi pa ambulans. Ambulans a yega na e sitio y e paramediconan a atende cune y nan a bay cune hospital pa asina e haya atencion medico mas avansa.